Mi no tin un documento cu ta duna mi di conoce na ki fase nos ta, kico falta, kico ta e material cu a wordo cumpra, kico ta e material cu falta pa wordo cumpra, cuanto precies pais Aruba a inverti den e proyecto aki, cuanto precies Fundacion Lotto pa Deporte ta invertiendo den e proyecto aki, pa locual si mi a cuminsa identifica ta cu Lotto pa Deporte a hinca hopi fondo den e proyecto aki. Si mi no ta ekivoca, si tin un cos, mi tin un indicacion di raming, si, paso e prome fase, segun mi ta rond di 3 miyon, pero ya nos ta papiando di mas 2 miyon extra, of 3 miyon extra cu a bin. Dus mi no tin un overzicht completo. Anto, ningun hende no kier responsabilisa. Dus, diabierna ultimo, mi a tuma decision, mi a yama e Fundacion Lotto pa Deporte, mi a yama un di e personanan cu tabata encarga cu e fase 1 y mi a yama tambe FFD na mesa, anto mi a bisa nan: "Tende, awe e cos aki ta caba, pasobra no por ta asina cu bo ta keda mi no tin un duidelijk beeld di kico ta sucediendo, mientras cu futbol ta en espera di wak kico ta nan futuro, pa locual cu ta weganan cuminsa tuma lugar den siman venidero, atletismo mucho nan tin tanto tempo caba cu nan no tin un baan pa nan por train." Anto mi a bisa nan cu mi ta tuma decision di haci peticion pa nan entrega mi e yabi, tur e yabinan di gebouw. E gebouw aki ta di Land Aruba, e ta wordo si pa basta aña eigenlijk dat wordt beheer pa Fundacion Facilidad Deportivo. Nos a yega na un afspraak cu diasabra ultimo nan ta entrega tur e yabinan, esey no a alcansa, m'a comprende cu pasobra dat tin diferente persona, tin diferente yabi. Anto awe si merdia m'a yama y m'a bisa nan cu ya, m'a duna weekend, m'a duna ayera, pero bij deze mi ta duna nan te cu 2:30 pa nan entrega yabinan, pasobra nos mester move forward, nos mester bay identifica kico ta sucediendo di berdad cu e proyecto aki y ki ora ta wordo finalisa y kico ta next steps. As we speak, nan a bay busca nan yamada a wordo haci pa bin busca yabinan, a bay busca yabinan awor aki na Frans Figaroa. Nos ta pendiente pa esey, paso intencion ta cu hunto cu AVB y cu e Federacion di Atletismo nos ta bay drenta paden y nos ta bay sinta hunto y work nan wak nos ta bay adelante. Ken ta huur Haiti e veld y ken a presta e otro seleccion pa hunga aki awor? Ken ta responsabel? FFD, luna pasa nos tabata cu AVB aki den pa loke ta trata FIFA su presentacion. Ken ta huur e veld na e momento aki? Bon, esey ta netamente pregunta cu nos ta haci nos mes. Ken a duna e ok? Si algo pasa, ken ta para garantia? No? Dus, segun mi ta comprende, e wega aña pasa, tin permiso di minister saliente. Awor aki na mes tin anuncio di weganan cu tin cu tuma lugar aki den, pero nos sa, FFD, AVB, awor aki tin un carta of un e-mail, un mensahe, unda e presidente di AVB ta bisa cu e tin cu bay kortsluit cu minister, pero esaki ta e situatie, anto mi ta kere cu Aruba na 2025 no merece e situacion aki.